O, diyan ka na ulit. Huwag na kayo magsabay ni ano. Kami sabay ni Asip! Service! Ay! Ano, service na? Ay, hindi pa ba? Wala pang rep. Oh, tatlo sila. Have whistle. Oh, same. Whistle! Walang whistle! Again, ball! True. Sa inyo, sino unahin sa inyo? Block! Walang blocker. Free blocking. Free blocking. Chris. No? Ako na. Ako na. Nice one. Iyan, Free blocking ka naman. Yan, Free mag-open ka. spiking. Namimihasa ka na eh. Outside. Game. Asa na score? Ano? Naging blandino na si ano, oh, Kuya Norman, oh. Kakadami ka na. Kota ka na. No, Johnny. Ulit ko yan ni Ker. Ker, may pastel na baboy. Tapos si Janice. Oh, ano? Oh, ano? Si Ian. Kuha lang, angat. Hey! Nice one, Bruno. Ian, service. Bantay mo dyan, tapos close ko dun. Inside. Nawawala ka sa pwesto mo eh. Layo eh. Tikit mo konti. Wala. Asip. Go, Asip. Dalawa. Go lang. The line, ha? Don't step the line, ha? Yeah, the blue one. Stepping ha. Si Hamza talaga, pag Bantayan mo. malaglag yan dyan, hindi na mababasag yung mukha niyan. Hayaan mo hindi mababasag yung mukha niyan. Ay. Pasok. Akin na. Kasi, ayaw mo may... Akin na lang, ganun pa rin siya. Ayaw umalis. Inside. Hindi ako nagsabing akin na, ha? Hunter.
8 line. 8-7. 8-6. Ticha. Jen! Iyan, pasok. Yeah. Iyan, dito ka. Ay, putang ina, shit. Si Janice. Shoot turn. Shoot Isa lang, turn. isa lang. Block mo si Francis lang. Yung damdalay ni Jan. Yung damdalay ni Kuya Eman. Yung damdalay ni Kuya ano. Francis. Asip! Bruno. All 9. Iyan, pasok, pasok. Taas mo rito. Yan ako sa'yo sana sa'yo. Ano naman tayo Kaya Ate Janice mo sinit eh. Nice serve. Out! Over lang. Diyan. Atas mo! Outside! Bruno, Baban. outside, ha? Careful, ha? Gago! No, service. Yeah, it's outside. Sabi ko, itaas mo eh. Sinigaw ko na nga eh. Hirap kalawitin eh. Outside! Outside! I told you. Ikaw na. You block ha? Out! Wag na. Long ball lang yan. Just up Diyan ha? lang, antay mo lang. Just up. Outside! Nice serve. Iyan. Pasok. Nalunod ako ang taas! Nalunod ako po. Huwag ako man ng overhead sa'yo. Nalunod ako, hayop. Hindi ako nakapalo. Kago kasi ano eh. Dito ka sa gitna ka. Sa gitna ka. Ano ba? Dalawa na. Sorry. Akin. Iyan. Too much ano. Asif. Okay na. Ang litang bias eh. Ang litang bias eh. Ha? Nice one. Apa. Over. Kuya, iyan. Akin na. Ali dyan. Outside. Check ball. Outside. Check ball. Wala. Walang set. Sige, umalis. Asif.
Akin na. Asip. Asip. Ay. Hey! Sige lang. Asip, asip. Asip! Out! Alis, alis. Outside. 4. Chris, sa likod mo lang. Ay, puta. Ay. Malayo ko. Akin. Akin. Wala, Francis. Nice one. Alis. Hey! Yung down the line ni Kuya Francis dun ha. Down the line. Diyan. Angat mo! Ikaw yun. Game tayo. Ikaw ang... Ba, iuwi na yung bola. Just 2 points. Ha? Out. Inside. Inside. Inside? Sino na? Inside. 4? Ikaw na. Pasok mo lang. Ha? Layo ka kagad. Lumayo. Hindi ko maano siya. Tag-ulan. Ah. Sugod kasi na sugod eh. May second ball eh. Tres nga ikaw. Inangat ko na nga para makuha ng second ball eh. Angat. Wala ko na. Ay, puta. Pasok. Malayo. Service na. Huwag kayong magdikit-dikit. Just 2 points. 2 points. Yung down the line ni Kuya Francis ha. Ang layo. Asip. Ready? Press. Open. Outside. Inside. Outside. Line ball. Sa block eh. Line ball. Chris, lapit mo. Gaba yan. Gaba. Ay, sorry. Hindi. Middle. Asip! Angat. Ay, puta. Oh. Wag mo asip! Angat. Nice one! Ayan na, gaba na raw yan. Gaba yan. Yung dandala ni Kuya Francis, bantayan mo dyan. Oh.
Not over. Bakla. Mati kang pa. Nice one! Asip! Ah! Asip! Ah! Asip! Nagama! Nagama ang down the line, sorry. Chris. Team Chris. Gabay down the line. Ay, kita down the line ko nga. Ending outside. Ay, may kita ko sa no people there. Next game, team 1, team 2, 3. Tayo. 1 and 3 tayo. 1 and 3. Aray, shit. Team 3, Chris, Francis, Eman, Ian, Jane, Bruno. Tayo ulit, yun. Doon yata kayo. Sino? O, sino magsascore? Normal. Si Kuya, hindi pa Team nakakalaro. Oh. Ano ba laro? Kanina Ano laro? naglaro. Marunong ba yan? Susunod ka dito. Hindi? Hindi? Yeah.